Teman-teman, demikian saya sudah sampai di daerah Panaikang, tepatnya di pertigaan Jalan Perintis Kemerdekaan, Jalan Urip Sumoharjo dengan Jalan Doktor Leimena.